everyone, jotono no phung kaham. Tini mwkhang suyai no nongno good morning wish khai tongkha. Thwi bwsa drop si phai gate khengma le yang gus phai tongkha. Tak tamwi tongo 7:46, tini khe gus dotin phaikha, miya rok dega dud nungwi paikha hene. Ar baire khe pora siyari mang. Gaba oisen Mister Singh ni sweater chumui nakha. Miya horo mwkhang supru tip kagwi thangkha khe. Tip phulyako. Suno khe tini phung asai sini no kohori lamwi tongpaikha. Tei tabuk gari phai tong. Nugya lai thangkha tamo wngkha. Montri gari thangwi tong. Mar wngkha. Itbata bazar no sino hwnjaya, chini parani Itbata bazar. Tei khoroksa bora kajak naidi. Gari saka khai, gari ta poriskar khai tongo. Sakla bwsa ang dud twi hai malai sijajak si khe taratari sweater rok chumri rwkha. Chumri pai ama phungayo thwi bwsani mami mai songwi pai khe gang moso kwthangni moso song dengwi bini bai mai khuri twi. Mai bo mai ta khuri twi hai khe bo tak chawi okhornai. Nahandi tei khoroksa chabai liya moso yogo hinwi. Ama khe ang sakla bwsani tutu thanda khaina nai tongo, sakla no chari sinai. Wngkha bo bag rok twi okhorkha bazar hati khainani. Phiyok di, makal phiyok di. Makal phiyok di, sakla bwsano. Bithi charwi bokongo bithi rwi mokolo bithi ri rwmani. Mokol phiyogwi mengwi tongo, bithi rwmani. Ang bo chai phaikha, moso yogwi tongo. Mokol bo kwchak kwchak wngwi tongkha. Sakla bwsano twi kisa berai tongkha, hai sini amai ang sakla bwsani bagwi tutu songwi tutu kutung khai tonkha. Ang phai sakla bwsano chari sini amai babu yang chai nakha. Khe sakla bwsano ama naphaikha chabai. Ang tabuk chai phaikha. Phai sakla bwsano ri chum suna hinwi namani ama sao ang bono narwgwi maglak, bo market mirigwi tongkha. Nwng bono nadi, ang ri chum suwani hinkhe tini ri chum kwrwi phenta kaisa sakla bwsani moja kangnwi tei ri tena dui tinta sono. Oh baba, oh. Oh baba. Hinkhe hai sini khe ang koyang tak sakla bwsano oro bithi rok jotono chari ri rwbaikha. Ar tini ano siyari kaijak kho tabuk bo. Siyari. Hayung chum ta phano sweater rok khugwi maya kho. Babu khe sao, borok busukno tini nongni se ta tikhlai di pho. Ar i busuk khe nongni okhela sara se tongwi maya, nongni mang se tikhlai di. Hai da? Kubui kok da? Moja bai sut nai nakha, sakla bwsa latrine khai khe. Sosari akni twi hai khe tak tei bwsa hagis kanni no. Oro kanni ma tongnai. Hwnkhe sutwi ses borok pai bai ano. Ani se thanda. Nung, nung, nung thabo. Ani baba de. O nung mama ni na kai baba baba. Tak tamwi tongo 12:20. Mister Singh miya kono hani narikra kotorma. Dap si dap. Kotorma tu mono tabuk. Tanwi bwtwi nungnai tei bisingo jodi tongkhe ba kisa Mister narikra kole abono chana. Sakla bwsano khe chari paikha bo tabuk. Thutina se baba. Kok twi thungwi tongo nani. Mister Singh khe yang gari thik khai tong tho. Dap kotorma no tabuk tanwi nagana. Haino naikhe chikinsa hai markhe torsi. Sakla bwsa thuka. Ang khe twi rok tukui phaikha. Twi tukna thana swkang nok phaliya babu maisa nasuk hinwi twi tukui phai nok kok pharwi khwnai rok khalwi sago thok rok phulwi nakha ama khe babu thumani nogo o sorok ganani aro twi tongkhe amani sori kisa jukcha thaya luma luma hai khe phungayo kulumni bithi rok. Chakha, sori di chaya ba, satung rokoi thuna muchungo pho. Ang sa ta ono duar khengwi, ono gole waisa no duar khengwi no satung nang kha do. Aro thangwi thui di thani. Ama thuna thang, ar thasing puro narikra dap hini nono samani, abo dap ya, huda si abo narikra kha da. Waisa no rwja wngjak, si jora khe rwjawi tongkha, narikra kului wngwi. Bwtwi khe kisa 250 phano wng glak na. Aswk buti kisa se. Khe pore abono kwchar twi khalangni khai khalangsa chakha tei khalangsa korani. Oro tongo monang olo chanai. Amano kholobwi tongmani pokjak khna kholobnai. Monang olo. Tabuk kaisa kam twi tongna swkang khaimya o twi togwi pai khaina nango. Ani bagwi twi togwi phai o kam khaigana. Biyang tonjak kha silo. Thangwi de mana ang bisingo. Aswk khe hachal ma khe. Oro babuni barrel rok joto. Oro mang. O dino babu tikhlaimani suchawi tonwi rwkha thuklubwi. Mo Kailabari phuru mamani ang. Ang puchini Kailabari phuru mamani ta. Ma hai dakhe thani makha thaisa to debo chwng tabuk tanki rogo bebohar khai tongo abo tei thaisa mo. Ar tak ari tei kaisa kosom tongya da plastic ni tanki rogo no khana abo thani ri rok chomani. Abo hinkhe kaijakna swkang kaijakmani bosorono ang oro kaijakna swkang banner phai phuru khoroksa phalnai phai. O takari no thuklub takla saka konto kai bo mwsai phunukha jono. Hingke aphuru narwkmani chwng thaisa, pinki thaisa, pinki babo tongkhu, chini babo takhon tongkhu, aswk khe kaham takani plastic ni phano kaham takari manjakha. Phungaio babuno hinkhe mudi doganni list rohorkha, ar bono hinkhe kacha sobji bazar khainani bagwi. Khe nahandi. Waisano oro bag thaisa bazar khai tubukha bo. Tei oro bag thaisa, bag kaisa rohorkha bono. Nogo disa tongmani mwtaini hingo. Bag tei kaisa pai tubukha. Morokno tabuk jotono thamugwi tonnai. Oro bo tamo tamo sok paikha. Kaisa kaisa khe nai sok pairok tongkhe babuno ma sanai. Mo hinkhe babu mudi dogano talangwi ri sli rikha. O borokno jotono rohorkha. Kaisa kaisa khe nai. Mo khe Amul dudh, oro busuk tokha sido, chwng khe to 500 si tudi hinwi sai rohormani. 500 gram, 500 gram no mo. Batasa tubukha. Som packet kwpla sibla. Chini tubukha. Dail. Ase! Dia sikol phaikha. Thok. 2 liter simani, 2 liter no thok tubukha. Sulti gura, jira gura, hingke dhoniya gura, moso guri packet. Tejpata ek packet, badam, biscuit, kismis, moso kwthwi, imo khe pasporon, dui putla, khasa mairung payes khainani bagwi. Sai rwkha nangno payes khainani bagwi. Hinkhe norok uansukha na, chwng tamni aswk bazar khoros kwbangma khai tongo, tamo onusthan tong hotat sa. Kunu plan kwrwi nangno sajakya. Mo hinkhe gorom mosola dui packet, norok khanani vlog nai tongdi. Khanani vlog o sai manai tangwi chwng aswk mosola rok bazar hati aswk tangwi ayojon khai tong. Mane norok to uansukha, mo kaisa onusthan no, mane tamoni ba khana sai mano. Khanani vlog nainani kebo ta pokdi. Oro piyaj. Mosola oro tongthu, morok to swlamjaknai. Imo tei kaisa takari sumano. Mo hinkhe bo phungai no bazaro thangwi bazar khai twi phaikha. Phantok hinkhe bazar khainani bagwi no hanmani. Ang bisingo hinkhe joto phulkopi tongthu begun. Piyaj ni putla no bo oro dai risina. Mo hinkhe palong sak 2 kg dahanka. Gajor. Chakmura thaisa. Motor kwthwng ta buchulwi. Mo hinkhe hasing. Oro khe moso kwthang. Hinkhe tho hangmo tabuk joto ayang gandi nogo talang toni ribai jak. Gandi nogo tonna hinwi se tongo. Yang khe amano sai kalangjak se. Oko ganti nogo ta tondi, ayang ami rok phaio. Swi rok phai hapai ni si thajung swi kobor phai nang ri phriya. Swi kobor hini sai tong. Swi phai bini kosom kotorma. Bwsa gana wng anna. Hingke abono amani nogo dair bai kha joto. Twi tukumani twi se nungya kho. Tabuk twi nungwi nakha ba tho. Narikra sai paigana. Chamit bai khe swkang swkang chasiwa. Emni se kwrwi o bisingo no tabuk letter pad khe sitrai tongya diba. Ang threading khaijaya hai bagwi tak nogo no sing sing khaina kha. Ang aswk beauty parlour o thangkhe se khaijaya agi sikla phuru nogo no blade bai khai pai. Oko babu tak tiprasa jebo jebo tujaya kho tukha hai phano. Tamo mungnwi tuna tongkho. Mungnwi ni bisingwi mungsa tukha kintu ordek tukha. Tei kisa tuna tongkho. Tam tam tukha phunugwi rwba. Bo to phulkobi tujak haphano babu tei kisa phulkobi twi haikha. Hinkhe denta tubukha. Bandhakobi nungkho. Bandhakobi chaita swimani babu thaisa stu. Tabo thaitam tubudi hinwi sai rwkha. Hingke chakumra bosok mothangnwi tubudi khe chakumra bosok mothangnwi tubukha. Tei oro alu 3 kg samani babu 4 kg twi phaikha. Oro hwnkhe sosa, bo sosa tubuliya, lebu simi se tubu. Oro hwnkhe ungko masingni kosoi. Tei sudu berma tongkho tei bandhakobi tinta tubuna tongkho ta aswk. Hotel ni mai mui twi tong phaikha babu, chwng ta phano kebo mai chaya kho, babu simi se mai cha kho. Mister Singh bo thangmani phaiya kho, ta phano gari kisa thik khai rijaknai tongo hinwi gari thik khaina thangkha. Baba buchaya kho, ang bini gana rogo twi video edit khai tongmani. Kwchang kha le bising nokhorwi phaimani le. Amo no kwrwi para phai thangkha, kaki song bai, basi song bai kisa malai phaigana hinwi. Mister Singh bo nogo phai kho, gari toni kalangwi. Company tai gari khungsa twi thangkha, ang mai chaya kho, chanai teisa tongo, tak tamwi tongo 3:29. Kisa kisa satok nangwi tongkho. Khe oro phai aswk twi video no edit khai paikha, tai edit khainani kwrwi khainani sai mano. Tabuk sudu repeat khai save khaina tongkho. Ama ta phano sok paiya o mai chana aswk da saklam cha sijai thana haini bagwi chaya wngwi tongkha. Khe norok nukha na ang Christmas o cake swlammani khe ano onek jono comment khai saka mwnai song je bai nwng cake swlammani phunuk di anara nai surungnai rok hinwi. Tabuk to tei cake rok salamjak glak, naigana New Year cake rok salam mano. Next time ang tei phesa cake salam phuru obosai ang norok bai share khaya no ani cake ni recipe, norok ta wana di. O dino khe to pailaya tara hura salamani bagwi ang nokno kunu phunugwi manlai han kisa sima, salamwi tongo oro wngkha rok simi phunuk ata. Tamo wngkha baba? Tamo wngkha ma, tamo wngkha? Chakla? Isino mai twi sabai, mai hanta sui, uko. Tak, tamo kho baba? Sakla no ready khai nakha. Sanjong no naikha, ni sai mano tak 4:40 tami tong. Tho bono twi kisa berai phainai nogo. Gari ni manwi tikhlai na phaidi ama. Babu oro gate gana gari twi bathagwi tei kisa misa jebo bazar khaijaknai rok twi kalang. Tam tam tubu khaba bandhakobi nogo thaisa twi tong phaijak ama tak tak kwbangma tukha tei tamo tong gari chakumra bosok twi hai ko tei motha sa. Aro saka o berma tongkho. Buma bwsa nogo kiphilai tongo. Baba. Ama khe tabuk ko aro sakla bwsano. Charwi tongo sakla bwsa thuma bwsa mani chaya khobla. Hayung markhe kwchang markhe kwchang sai simi o kisa heater no talangwi o nogo thepai rwgana. I nogo khe pela o nogo khe mwnakjak haya da. Uko tami kamu borok rok phaibai ano. Aborok swlam bainani. Mui kuthung rok hwnkhe takari bo kisa tikhlai ma ton baini yang ani Godrej saka o takari rok. O nok rogo takari nangkhe to Godrej bisingni takari bo tikhlai ma rwnai charjon no nogo talangwi thanai. Phone bo charge rw ano. Ar heater no talangwi kisa thepai rwgana kwchangjak bai ano khe. Bono kisa kutung khe tonwi rwgana amani room no. Gate kotor no sowi chikon no khulugwi rwnai borok phaikhe khwnanai twi. Gari oro da Krishna phaikhe nogo talangnai, da Krishna kotor thangjak bo bai baksa tei khungsa gari talangwi. Tini bohoni khumrok ses kwrwi khe ashromo ba rwi de mano sai maliya. I nogo habwi takari talangwi thangnai. Ang suke sakani. Wngkha. Tabuk bo kebo phaiya ko, oko amano chengkha first. Chakma bosokno swnamwi tonani hinwi. Erpore borok phaibai khe to, tai bad baki ayang tonwi phaibai kha, takari rok tikhlai akonwi. Yango hwnkhe mui kutung tongo norok saima baio. Ani sakla bujak khe olo bono charwi paikha, charwi nama sao bono. Naisingwi tongkhe wnglak ang mwswng salam pai ani borok phaibai tu hinwi. Ama aswk kha, ang bo mobile charge kwrwi, charge rwgwna charge rwi. Sakla bwsano cartoon thepai rwsinai, thepai rwi ang bo kisa aswk wano. Jethi bo phaikha, oko nana bwswng phaikha, jethi olo haikha. Ama khe chakmura bwsarok salam pai khe, ang khe aro oko gajor rok khugwi paikha, khugwi tonkha khe, jethi phai salamwi aro ri rwkha. Gate songna ta, niramis songnani. O, nani ho takari o kang phunukha. Aswk jora twi salamwi kao makha. Sakla bwsani bagwi tei maliya, bo kabo tei mobile o cartoon nai tongliya, dusto bura mobile o cartoon phunugwi ang thang kam khai tongwi mansi. Phul kobi tei kisa no salam bai piyaj khugwi akonwi alu chaita khukka sakla bwsa kabwi tei ma khaliya yak sojaya kono alu khukmani. Jethi song tabuk o banda kobi. Jethi songya, jethi ta. Banda kobi salamwi tongo, nana bo banda kobi, ama khe moso bokong khagwi tongo. Mister Simung sok paikha na, ayang gari khorang khana. Babu, papa phaikha bole papa. Sakla bwsa bini baba phaimani hai, bo ba hini khanarwi tongo bini baba no gari tudi hini. Phataro je thanda. Phataro thangwi nogo hapkhe kisa tung tung wng, yang heater thepajak. Ungko kisa tung tung wng. O nahadi. O, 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 po. Khana tamsa. Bini baba no tamsa khana. Bukhuk bakha kolok khe. Tabuk khe alu khugwi tonglaio, ama khe aro hasing khugwi tong chakubai. Joto kisuno paikha, ayang tonwi rwbaikha ordek. O yang ordek. Ang khe tabuk phataro thangwi tongo, sakla bwsani bagwi ata songwi paisinai hinwi. Hor bo wngkha, tak tamwi tongna hinwi. 8:15, oro 8:10 ikang tamo bul saini nok ta wansukdi, noklo saiman bwla chini gori. 5 minute slow. Yang phataro se wngkhana. Manwi rok sakla bwsano ata songjaknai. Songwi tongo babani bagwi. Tei kisa wngkhe tikhlai paisinai. Oro twi tonwi rwkha, fan sarogwi rwkha. Tabuk duar soi okri thangsinai, room thanda wngwi tongnai ta aswk se. Tamo wngwi tongnai di sakla bwsano tongmo. Tasuk lab rwkha se bo. Jethi khe thang paikha, nana bo thangnai. Tong di haphano room tongwi tongo. Hwnkhe nana khe ukona hani bini mosono chanai hinwi chakma bosok rok, banda kopi, phul kopi no bokong rok joto talangnai bini mosono chanani bagwi. Tam kwnwi chamini ba. Tangsa bai kwchangmani hinwi. Sakla no ko sari bai akonwi oro twi mokol phaikha do. Khe borok muthu tu tu ang mutwi thang paikha. Hai sini khe ama bai bo ayang mai chai paikha, bo tak phaikha khe sijakha. Twi rok nungkha wngkha tabuk thusina si. I kwchangma tini tei okri maglak mar kheno thanda ar bo temperature check khaimani 12 phaijak bo. 14, 14. 12 phainai tini. O, tini 12 phainai. Tabuk 14 choli tongo hai si ble. Yung rogo. Tabuk rogo. 6 rok phaijak. O mayo, thwi thangno, thwi thangno. Tini kwchangma nang tei o okoliya lepni bono twi rok, ang rok twi waisano sob kisu khaikha. Ang tei bwsa aliya thutani. Tak sudu bwsa hai gundani ang tei sini nakha aswkno. Hwnkhe mai to chaya no horo tabuk tai mwkhang bo suliya tini kwchangma nang tei lemni se okhna muchung liya. Hwnkhe abono tho tini ni i vlog aswk jora no khanan vlog nainani khe ta pokdi. Tangwi chwng aswk ayojon khai bujikha norok kebo no kunu onusthan tongkhe tamoni onusthan abo norok khanan vlog o sai manai. Hwnkhe jotono tung tung khe le bising habwi thobai sidi jotono no hor kaham imang kaham nukdi.